Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us, and while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Much. It's okay, congratulations. Oh. You don thank God say Influence and all those boys, they be star. You are lucky. Your brothers are star. No, no, you're wrong. Abeg, make una put their picture together. Make una no fear. Use fake account to tag them. Now I got here. Oten wakin forever and evermore. I talk am. I say Influence, eh? He resemble Isoken well, well. In that way. Yeah, I Monica Iwa tie. Ina bi zeve o, ita, ita, ita. Ina ve ya wa Influence akaba, eh? E forehead oge ke ko Isoken. O pa wa no. Ina we je, ina we, I dey look them, I dey look them. Iga giyan. Yeah, Monica Iwa te ina bi je me o, Monica. Ufio gbeji. Okpe. Isoken bi Influence akaba ma ya he gbegbe. Ya he gbegbe. Ya he gbegbe. Yes, so my people, now well, now welcome back to Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? I hope so everything dey okay, everybody dey all right. If not so, make we give thanks and praises to the Most High. Now, so just be. My people, today's presentation, I will feature Mary Edo's now see, and then she dey the right side. You get me? So, and Mary Edo's, we were there here at Edo Tafia Amebo YouTube studio. We just, we send our condolence to you. You know what I mean? About the recent sad news we say we hear about your mom. So, you know what I mean? May her soul continue to rest in peace now forevermore. Amen. And then Mary Edo's come out now. She said, yeah, she dey inside house and everything. Despite say about the bad news we say happen in her life and everything. You understand what I mean? She said, but however, she still dey watch wetin dey happen on media, on social media. You know what I mean? And about the rumor wey just dey fly, dey go now say na Akabama na e born Eddie Murphy wife, Isoken Bobby Zuabina, Isoken Akabama. I no come know which one I come call her now. Na be wetin dey there. And then so a lot of people come dey talk and say na true now. They come dey talk the news and tell we be say Isoken mama dey pregnant about Isoken. I mean, the way is, she is pregnant with Isoken and wetin come happen between the mama and Akabama and then Bobby Zwa and everything. And people who want hear am, if go Monica channel or whatever, maybe her Facebook page, make una listen. I mean, not be here. If you want to talk, you go be on a different level on another day. Not be wetin we want talk here today. So wetin come dey there now be say basically, I no just to take for this analysis, we go just do make we join them. But wetin I want point out say a lot of people dey talk am say yeah, make they put them together, and even Mary Edo's even talk am say make we put them together. So we just think and say okay, make we really make a kind of a resemblance here. But despite say we know say paternity test or whatsoever, or maybe maternity test, or maybe like parental test, is to really make sure say siblings them be people, them be of the same siblings, or maybe them be siblings. Meaning say them be same papa and mama. We know say resemblance no just be like the perfect way, but however, some people feel still dey say okay, get idea about say whether na the same papa, the same mama, or whether they be relatives or maybe they be siblings, so to speak. You get me? So that's what you just be. So now make us really come put them together now. Like where as this picture dey now, I believe say or I assume say a lot of people don't know as all of them till dey there. Now four people just did this picture right now, right? And the person wey dey the far left, that one na Famous Akaba. Famous Akaba. Now that one be Influence younger brother. So the person wey dey the way near and there, that one a lady, that one na the Isoken Bobby Zwa be Isoken Akabama. I no come know the one wey I call am right now. Or make we just say Isoken. Yeah. And the one wey near and wey dey our right side, as we take dey look am, but from our own side, it go be our left side. But from our own perspective, we dey look am from our own right side. That one na Influence Akaba. And of course, so we want make sure say this three of them make una really look them well, whether they get resemblance, whether una fit get idea or any inch wey be say they fit be siblings, as people dey talk right now, or as the rumor wey dey just dey go right now, as they dey talk am, you know what I mean? Na so e just be. And the person wey dey the far left, of course, now that one no dey related to them. E no dey related to them. That one na Mary Edos, na she be the host, na she be the host today. Na me, na so just be. So my people, like wetin I talk just now, say we no just too take for this analysis. We just do na make we join Mary Edos, make we just listen to her as she come really come take solidify this thing. Say yeah, she believe wetin Monica dey talk, say na Kabama na e born Isoken. Make I just put am as Isoken, because right now I no fit call am say Isoken Bobizwa or Isoken Akabama, no, because of the rumor wey dey go around. Na so just be. So my people, as we dey join Mary Edos right now, I know the station be this na, this na ETA Edo Tafia Mebo YouTube channel. Na we dey talk and na we dey yarn and na we dey spit and na we dey speak and na so e just be. So my people, as we dey join her, may Baba God continue to bless una with una family. Na hear me na do well. Bye bye. I talk am. I say Influence, eh? E resemble Isoken well well. In that way. I Monica Iwa ta. Ina bi zeve o, ita, ita, ita. Ina ve ya wa Influence Akaba, eh? E forehead dog, ke ko Isoken. O pa wa no. Ina we je, ina we, I dey look them, I dey look them. Iga giyan. Yeah, Monica Iwa te ina bi je me o, Monica. Ufio gbeji. Okpe. Isoken Influence Akaba ma yan he gbegbe. Yan he gbegbe. Yan he gbegbe. Watch, Isoken, congratulations o. You don, thank God say Influence and all those boys, they be star. You are lucky. Your brothers are star. No, no, you're wrong. Abeg, mona put their picture together. Mona no fear. Use fake account to tag them. Now I got here. Oten wakin forever and evermore. As I dey inside house, I still dey see wetin dey happen for media o. I say, ah, na wow. Na wow. Why be say, eh? La la. I don't know as I want to talk. I don't know, la la for social media or na wetin. I don't know as I want to talk this thing. Why e be say if Monica do something, all of una go rush. I no dey join now. I just want talk the real truth. Everybody go your rush am. Everybody go your rush am. But when dem go just dey on top of a matter, dem dey curse am. I know since when dem dey talk say JJ boy, J boy, na Papa Wala pikin. Dem dey talk that thing, dey talk am, dey talk am, e dey sweet dem. Mona remember say Monica na human being. That thing dey pain am, eh? Na no know. Whether na truth o, whether na lie o, I don't care. I no dey there. You understand me? But e get where they talk something reach, eh? You see stop. Nyave ya we gbega ya bo yene do. You see stop. As far as say no be that thing dey give you food. As far as say no be that matter dey pay your light bills. As far as say no be that matter dey pay your house rent. You see talk am, you see stop. But then when you talk and talk and all the platform, Eruwala pikin, J boy, Eruwala pikin, ah, wetin dey sup? I hear, thank you, my love, thank you. Wetin dey sup? Eh? Una no dey talk something small, una rest. Because of say una hate person, una go dey talk the thing, dey talk the thing. Me no go feel hate me. In fact, I no dey even dey hate person sef. If I talk about person once, eh, e don finish. I no dey hate person. In fact, God forbid. Hate where, hate who? Human being wey God create. If I just talk to that person one time, I don comot there. I no go ever talk about that person again. But una own, J boy, J boy, Monica, J boy, Monica, J boy. E come be like say Monica never talk something wey una laugh put again for una life. Ha, I fear who no fear una. Eh? I fear who no fear una. Even Epa Eddie Murphy, something wey I don talk. Epa Eddie Murphy wey be president. He say na him be president, I no know. Eh? He and his wife, his wife come still go back chair, come sit down join Epa Eddie Murphy. Person wey una know for media, person wey two of una don talk for WhatsApp, you and Monica, una don greet everything. You come carry her matter, eh? Dey talk am. J boy, the other one, Monica, adulterous. Ha! Una, you no know say that person go come out one day come deal with you. Eh? Eh, Epa Eddie Murphy and Isoken. E no good though. If na small small children presenter wey just come out from nowhere dey talk all this thing, we no go talk. Me no go talk to those small small presenters. Say, abi all this one you dey learn. But you wey be old person for inside, we know ourselves well well. Na now sef we have to dey fight for each other. But na now you come, you wey be Eddie Murphy, come carry the matter go go go. Eh? You no know say na social media, say that person wey you dey beat, e go fit beat you also. Yes now, e fit do anything to you also. Since you no wan rest for the matter, eh? If na all these small small people wey dem no know dey talk all this thing, eh? Nobody go mind them, eh? Monica, Eddie Murphy, una don talk to each other, una don see each other for party or whatever, I don't know. E don do. Me no fit do this kind thing. Me and Monica, we no dey talk for phone. We no dey talk. If I no fit do am, this kind thing. See me, I no dey talk with am o. Eh? But see, I see get, oh God. Eh? But the Eddie Murphy dey call everybody. You dey talk to everybody. See you, see you. See wetin you dey do. See wetin you dey do. You go carry presenter dey beat for person wey no be presenter. That person wey no be presenter, he go dey laugh you because that presenter wey you dey curse, he go come for you. Hey, he go come. That time, that person wey you fight for wey no be presenter, you come dey laugh you. Now you go see use fake account dey comment. Una no dey think. I no go fit beat presenter because of person wey no be presenter. Never for my life. Make come dey laugh me. Una dey use una brain. Eh? It's okay, you wey you come dey sit down, dey talk. You dey talk, you dey talk the matter. When they come deal with you, we no come see you again. Who got le, who wa ke agwala dia? Ha, eh, umai dola dia nu do tota gbagbagba. Una ile. Social media na your mate. I talk am. I say influence, eh? E resemble Isoken well well. In that way. Yeah, I Monica Iwa tie. Ina bi zeve o, ita, ita, ita. Ina ve ya wa influence akaba, eh? E forehead doge ke ko Isoken. O pa wa no. Ina we je, ina we, I dey look them, I dey look them. Iga giyan. Yeah, Monica Iwa te ina bi je me o, Monica. Ufio gbeji. Okpe. Isoken influence akaba ma ya he gbegbe. Ya he gbegbe. Ya he gbegbe. Amete bite. Even though say you curse, you swear all the swear, e no comot na social media. Ata na ata ne because emi dan ema na wu, iba ema na ze. But na mona egbe meri edosi. But na mona edo temi ne meri edosi ma ojo egbe de social media because ọmọ no me ko si e ikin. Ọmọ te ma ta ikin. Ọkọ enu gbe me ye vo gbe me ta. Wetin? Una too get bad mind. Eh? La wo wo. Ave ivia kaba ni otun ya wa hin, my sister. Ele la wa. Aga ni wa wa to tajo. Wa we live video. You never see something. For the live video presenters to, for us to hold our hand. Una o dey carry us, dey rub, rub, rub for small, small children. When you know say social media no be your mate. E no be your mate. Elevo, honu ya tie bo ya no re do ya fefefe. Influence, e forehead okpa wa va wa me. It's okay. E forehead okpa wa wa me. Like, una go fair influence akaba picture come out and make una tag am with it's okay. Una go see am say Mary Edo start through for there. E forehead okpa ya wa me. Gbam. Nya ke gbegbe. Nya ke gbegbe. Salobua. Nonsense and ingredients. Social media na your mate. Okpe, okpe, ma, akpe ne vugwe. You know, if elder wey dey social media dey do nonsense, eh? Wetin you come say, una go chop una eye. Nungwa na o enegbe. Just carry matter, carry matter, dey talk, dey curse the innocent boy. J boy, J boy, J boy, adulterous, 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 adulterous. When you know say na social media you dey, your own fit come out because they do bad. Which kind of Odonga you see be? E no be Odonga anything. He and Influence Akaba resemble well well. They resemble. They resemble. I no talk say Epa Akaba fuck you, mama o. No, me ti te gbe nani. Influence Ivisoke, iya wa kegbe. Edi meto imese. Me ti tave ni watani, Monica wata we me ti we toni mu ni me. Yeti o, o me nata. Ise ti toni. Nito. Mona go carry Influence Akaba, eh? Okay, and it's okay. Mona tag am. Uwa gwaziba. Una sa, ah, when do, ah, una too dey do bad. But Papa Wala Duduvaga Monica, I no dey there, I no know. I no sabi talk all those kind thing. I no sabi talk, I no vex. But if you see Influence forehead and Isoken forehead, they resemble. Nyakegbegbe, mona share this video. Mona go find Isoken picture and Influence. Make una put am together. Nyakegbegbe, a forehead ni. Wa, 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 a forehead, forehead ni. Wa, wa, heni, wata. Nyakegbegbe, wa, gbon. Beg social media, beg on ata. Ama na wo kan wa kan vai. So fa no mi akwa no ya gwe. Nothing wey you come out come do me re those egbe megbe. But you will still wait for your own. Now we be the agbaka of social media. You go wait for your turn. When you don do your own, you come see, you sit down wait for your own. I give me my gbe. Understand me? Because I wo you when I wo you when kakabo. And I do agbaka. Egi we my mirokpa. Even though say you can't come and marry those. I go suffer right and down. I go see you, you see wait for me, oh. Then when I'll catch you. You hear when? Look at you. When you know say everybody, all of us will be agbaka. Agbima ne, agbima zanzane. Wede gbedo agbe wan agbe ne. Ma be ge ogwe ave, ogwe ave devo dao. Ebana, now you come dey cry. Eh? And now you come dey cry. Come sit down with a party, but if you come dey do live video. You want do live video, you not do better thing. You not bring content come out because if you river, you not, I wetin dey sup. You not bring something wey be say people go dey like. You can't say na agbaka like you. Now you want come rub the name for social media. Monica na agbaka like una na. You don't see and say something while I did there. Una no dey think fear. See, eh, e get some kind thing wey I fit talk about Monica. I feel that do joke. Eh? Say make me come talk something. Oh no, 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 no be say I dey fear am because na we, you know. Na we. Monica fit just come out talk something wey I no do put my body because na we. As na we, e get some kind thing wey you go use, wey you go tell your colleague wey no go pay na. You come dey carry your colleague dey joke sometimes. No be say you just dey talk one kind thing wey bad for your colleague body. E no good though. Me, I no go fit do am o. Lie, lie, I no fit. Because you got a woman, you dame. All dame, so you wear dame. I no fit. Na only laugh, only joke I fit talk reach. As I also talk, this is okay. Oh, so when you ya more picture guy, influence, keko ge kugbe. Aya gie. I mean, it's just social media for this and na fun. Before, na me no know. Now when me come to social media na fun, eh. Wa ga, ime kan do you wa ya gie. Wa mu dia keme. I mean, na ta. Eh? Eh? Jesus Christ of Nazareth. Make una get sense. Eh? Make una get sense for media. Make una know una mate. It's okay. If na small person just carry come out, come beat now, you no get problem. No be agbaka like una. Una no get sense. How you go say you want deal with agbaka like you? Eh? We ma ge o zumele. We no zena. Ametebite. You dey talk about J-Boy. A J-Boy, oh, na Ametebite for Monica. Eh? Na Influence Akaba and his brothers, all of una. Una come be brother and sister now. And now you come be their elder sister. They no even get Pa Akaba, even mo. Isoken ghe, ja, Isoken mo ho ghe. O, wa bege. Yen wa mo mo ho, yen ma e. Isoken wa no. Si onwe miri. Social media na, si onwe miri na. Nge eko. You wan do social media, you no find small pikin wey dem no know for media take do live video. Una wa gbaka, Monica Wugwe, or we mere those behind the ya we live video. No wahala, we our we there. You go come wait to. You go come so free sit down, wait. Kado, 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 no. Yeah, yeah, people. Yeah, yeah, people. Eh? Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Adulterous. Hey, you no come see something talk again. Eh? E no be like Mary Edos, even though say, I don't see if you four people dey watch me. Every woman me rock pa. I know say one day when I will see do something with people, like people will see come watch am. But now, una go just want say me that they watch una every day, every day. And now we go get social media now. E keep monetize now. E go ma do it because he said to your life, eh? Eh? Just dey find view every day, every day, every day. Why, what, who ya tell me no get that? Get now. J boy, J boy, my, the Vaga, adulterous, adulterous, eh? Monica wey be say two of una, una be paddy for media. Una be paddy. Nyawa wa mia o ile kwa o. Why me why? Why me why? True to God. True to God. E get the way I take dey talk to my colleague wey be say, na only truth I fit take talk to my colleague. I no fit talk something wey go, only if they all do something, say, "Ah, this thing not good though." I say, "Ah, Mona, this way you do so." Or Zumele, or me Asunwo. If I be tell. The time wey Hepa Timothy and Isoken dey do that video, I bin wan come talk say make una see rest o, something go happen. As mama die, ina be never eko wa gbogo meje gbe ni aru wa ma, ni avie we ma. Ge na, wo ge senior sister Isoken, na be senior sister now for Influence. And what no ke the other fine boy, we ya mose. When Isoken wa mose, ni ya wa mose. John F say it's okay. All right. Ikpa, yeah, it's okay. So Ikpa, oh, I dey more mama for inside house. Mona join me the more mama, oh, Mona dey send condolence to me. They say e don do. Sometimes I go like you, sometimes you go just dey make me vex. Make I block you. I bin wan go so because my brother John say make I rest. Now you come put this one so. Now me be Mary Edo so. Arere me. He block. He block on for. Omo na if you me wa ba you. Wa ga we me social media. Wa think. The Mona dey think oh. Eh? Like, say, Mona see now, eh? Timothy, Mister Timothy go say he wan come beat Lolo. When you know say Lolo na agbaka like you, or Lolo say he wan come beat Monica. When you know say Monica na agbaka like you, or Lolo, Monica come say he wan come beat Ivie. When you know say Ivie na agbaka like, una no dey think. Me where? Una get sense for once. For once like this, eh? I be that they use una. Iya tin lui me. Ah, wa person wey no be live job presenter, you go come give me money. You go come, you go say me I go call stainless. Ma bege me give ni ya kon. Yeah, wa me go, no worry, I go deal with stainless. You see, ah? The same person now, he get many fake accounts. When we go dey deal with stainless, the person go dey say yes. The day wey stainless go still dey deal with me, the person go still go there, still say yes, stainless deal with her well well. Una be fool. We wa wa hin. Wa ho a, make una get sense. Make una know say we all, Aproko don select all of una put for one place. Before you go do live video, first go Aproko world, the Godfather. Look everybody wey dey there. Na there you go take do, na you go come know the saga wey you go do. Yes, so, why me why? We dey watch. It's okay, congratulations. Oh. You don, thank God say influence, and all those boys, they be star. You are lucky. Your brothers are star. No, no, you're wrong. Abeg, make una put their picture together. Make una no fear. Use fake account to tag them. Now I got here. Oten Wakin forever and evermore. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.